Ua tātonu lei tūlai lima ile nei tātou ofisa autu au nanga lau EFKS TV o televisia lau ainga ma le tātou por kalame Afiafi o le Suluaulama e pe ona masani ai whamalo le ngā lulu e seo tātou tunu ia manatu foi ua afu fe au mga luenga le nei aso ia ma le manatu ma le whaatuatua ma le whaamoemoe ia ua taunu umanuia me uma file mul fatino ino titum fe au vi ele lo famalanga leo le tua lo ma se dua malsunga ya tavita e tamu faiatu tato por kalame o le Suluaulama le va ngole Afiafi malo tavita le fatu tua malo le sai malo faile on sai ne yaso pule to toi fe au foi matu se sa fe ne yaso tai le fo le liwa tai mai e so fo maleola e se mi tu le lo poi se mi occupo la cupu mali ya fa malo se tato no po fe la vale ta fasati na ai ma tautu ne yaso ya fa malo al tato Suluaulama ya malo lava mo tiu te sa fe nga yai fa malo ile le kalesia ya fa malo te male kalesia mo la to fletua e le ngata foi leo lo la foi ngalo ngato fi le tua sa fe ngai foi matiu tim fai vol ne yaso fa malo fa ululunga kale si e le ngata foi leo la foi ngalo nga ia ila to fai va Tapuaiga ma to fai va talo ia manatua I wo manu ai foi fi am ngalo nga le yaso le ngata foi le ngata ila to talo sanga mal no talo ia ai fa pe foi le ia le la to tiu te ma fi au masan o le taimi ma le taimi ia markau le ilo o ka fōringa I lungo le kiwi io yo nga sa on me nga ke lunga la I me kupu e ka ke le kupu mali mali ke alva ko ese me suing on me la foi fa ni mai o le fi o le stanga te ya fa malo wa pe on ile sa si nei le fuole tanga mai tato tunu I tonu moteli sala fai fa malo ile inga malo ya matuma fa malo ile o fionga la malo ya malo mosiofo ya le fono sui to fia malo fatua ya tama tai palmia male normal palmene o Samoa ya va pe voi la fionga fon fitalai ya male moto fono sui us fono ese tonu tato Kabinete mal palmene o Samoa e fa malo atule e fa malo I fe au motiu sa fe ngenia so pe fona ia isa fa malanga atule motu se motele sala fai ono ne si foi fa mo nga e ala ile le urua I sisina le tanga vai tato o tunu fa longa ino lo non sfuto sanga talu tu tasi tonu el motele sala fai io tu foi la sa fa si foi o le kavana mo le o mo fai o kama na Genoa New Zealand ko vana New Zealand malo New Zealand le sai fa tasile wal fa mo le ia o se temi mo foi le o isi tangata la wilo po tangata foi le tau lo mai seisi atu ia o malanga atu ile mo tele ia ala foi I fo fonga malo ia fa malo ile au tautua tātou lo tātou tua vaina o tātou ainga tātou nuu ia whapea ia le tausinga o tātou tamama tina mātua I le aso ma le aso na le whiusua o le olinga le kai au whailako ka penganga o mai ai kia I ka koi kua malo atu le whaingo fie le aluenga o le ma le whaiwa o le tautua ia wha malo lava I whaiwa halu whalima ma le whatinonga o le yaso ia foi sai ai pe sai nga uta nga tai ia pe sa fai foi nei fe au ta fole fale ia fa pe le wa e malo lo ia va yasol nei te sau nei pia e mata ia le poloka lame o le ono sfulto sanga wa manga ia ke le ta mana ia te le fa tau se mapuane te isi ia ai o mai pela wali e fenga luenga ia e malo lo mana ia le tatou pule aka ko le aso ta to fa mga luenga alme mana ia I matou ia tavita ile ma faina fo I fua le aso
ia ele ngangana nga fa nga ma to fai se ai o le aso Yo. ele fo fu le aso se iwa ngana u fa le malo si fo ia Yeah. ai ka ka wa nga fai se ai o le aso ya wan fai se ai o le aso fa malo atu ti u te fa ti no ngol ni aso ia ele fai ngo fia wa ai longa nga pa u se kim mo fe vela fo le la Yeah. Se swing ol tau o ye ni. ia fa belena ine ia pia le aso le nei le fo itua ia malo lava malo mo so singa malo si iwa asul si so manga ia e se fui fa longona la to e sa o te fa o tato fa Afiafi nga ole ne ia uli ia te langona ile skanga kale lo pele nga fai fe au le aso Yeah. le fa pe ia malo fa ngalo ko Afiafi alu lo ia pia la si makamaka si ia mana ia telefon mo le mawina ia le ta penanga al komiti ia mal famna tu ina pe o tato tuto tasi le ato le no su fa talo fa malo atu il tato auto tua ia ma fai va sa fe nga ye Ia wa marola wa ve tavale. La wa pasi, la ve lori, la ve kiliva, ia la ve tavale maiti. Mi ro la tu fe tau tu ino su tatu tunu i malangai so se tu ole atunu. Ia wa malo fo i le company va. Me la pulanga se o fe ngaluanga i sunga kapteni ia ma va te tasi o se longa sa pisi la su nei. Fe ave inga ia me se lava le fa mo moelen fa tonu ina le motele slava ia fa malo atu le wa tu lo tali mo no winga la wa o taula la tu taule va mo muri malang mo muri le ngate le watu sa le mo fa no sa longa ia le anga me fa sa le longa nga mo fa no ia fa malo atu la tu tua il ne yasu fa malo ina tato to mama tina ma tua ile ngate mo to malawa ia fa pe fo ile moto la uma tu ai mapu fangalele ia fa pe fo ile moto le motu sa la fai le ngata isa monei ia fa pe fo ile tato ma tu ia tunu e mamau man tu to tato por kalame ile fa malo yo to fai va Tapuai o le ne yaso fa mo tapo e fa mo nga luenga matiute ile tapo inga o to la uma tu ma la wa sina ia fa pe talo tato ala fo nga luenga ya tuli lo ai pe fe au mga lo le aso malo lava ele ngata fu ye no fu no fa le tap Tapuai ya ai ye fu to tu te fa ke le lo po ko feeling ya fa ke mi ai lo ko e te longa la ya nai ma tu a ber tu ngari pu le pe wa to te le tanga ma tu ya tu nui i fa fu lo ni Samoa e te o se tala ta itana vai la vo ne ko se sanga se ma coffee sko Bianga, ia ua sa va koe vai se koe inga, nge vai kau koe alunga se alim se me pen. Ia pi o menan kolendi ai ua tamana ia sora palengi le ali le ua ia male amonga le alu ia yutam sa wika. Ia wai te la me fa ngai ali fa ngai alunga ia te fa ngai kongi foi como kiki. Palonga. Ola alunga male o kenga. Ia le ngata fo ile io fai vo nei tamama tina nei tina ia e langa singa ili langa singa fala nei vai nga fa pena ia langa li tonga fai fa pena ia fai fo io to tem fai va e maro lava to la uma tua ia fai masili anga i tono tato ainga po pe alu ayuka ia fo i mai ala malo lava nga lue foi ka vale la wanga le fa ku le Afiafi la foi ngo fongo ko ngo silo mkua ya na fo ia lo na winga e malulo foi polo ya sa ini vai fa foi le tongala au ya fa malo atu ya te o to le ma tua ya mo Tapuai inga le ne yaso ya fa malo i ka me company o lo langloina ta to po kalame pe na ele me tanga luengo business ala mnia maleipa ia o company le sa por SOS e va pe volta utua le papa instant cook Samoa a malo at foi fe au mutu sa fe ngai ne yaso fa malo ya tutuila mamanua a matal tu va yaso le so so le sa fe ngai ma Tapuai inga nanafi ya le wa matalo ia fe au ngalo ngol va yaso ile aso nei fa malo atu te sa yai ia fa aftai manatu ia wa taunu manuia fe au ngalo nga taunu sa ngale mu
a tonu fo ia ina I whaarewhelawe ia ai leo maa ua le tātou polkalame ele ngata ia tūtou ia whapea fo I nei isi o tātou motu nei upolu ia ma whapea ia le motu isa vai ia whapea sa iei fo se mea sa whaalawe ele nei aso ia whamawhanawhana atu tātou polkalame aua ke kaofia aua te taofia lela angokola aua kaofia ia ai whaamamulu kamanga ia ai toi tāpena le mawhauwhau ma le anganga ia wa foi marolonga le po ma le alwhaitai au I le soifua malu si fou o le soifua o le ola fou ia ma mawhauwhunga fou aua le taofia nei teu tatou solia tu la fono la whametus pa ia ia wa malo I business ia business tu moti ia matanga luenga le malo so se matanga luenga ia meselawa ia matanga luenga o la tau whatunu pea ia unanga le lus mo le fai tula pe no yen matanga luenga so fo malo loina matanga luenga le leo fui mu matanga luenga le vai o le tise e fa pe mo le vai tau ia fa malo atu le Afiafi I fia foi mga luenga sa fengelea so le vai ngale sa ngai o le foi la sui se fia fa to fa tu si vai ngale la o I la to ainga ia fa talu fa tu fa malo atu I le vai ngale wanga mai fa malo foi I le lo po musculati wa le fu wanga mai la to fia foi mga luenga fia ngai ne Afiafi o le tau tua nalu saunga le mu tau longo lava na tau polkalame Afiafi le Suluaulama ia se I tau tua nalu saunga le mu fa pelo ta pena yanga il fale ia se sisilane to fa to le lo ma fau pe yanga I lunga le wala ia mo foi lo to file mu ia wale e iska ko lai le seki le so ia le pe ka fa ali le venga ka vale le Afiafi le ia so nga alu ta vale lunga le wal tele ia fa to le lo ma fau ta vina lo ta vale va il sa fa te pula ia le ngata I leo fa ilo le wal tele va ai lo va malesta vale le pito iluma ia fa to am fa tete la sila e tele ia na tatou tangata ia ta faala o na ta longa na fa ia o le oli mal la kapi mal kiki na fa ia fa nga ia se sila nei nei va nga ia tau nu manuer fa nga malanga ngai ko la ve fu ia le Afiafi wa o ka ngu manguia ko e fa la ve la Afiafi ia mo fo nei va nga le fa le taunga mali ia wa fa wi unga luenga ma tiute fe nga ye me se tatou tunu I le ne Afiafi tau tona lo so nga le mu a fa pe foi le wa nga mai ia o le top mai lo sa o ke pole o sa ia kwale le so le ia ye se ilonga ka mu mai ko amanga ia me se le termine wa le fa nga so lo po kala mi le Afiafi ele famna tuino tatou ia pe on foto atu vai tatou sa ngole mu o foi le velo nau mai ia ma me la e sona ia ma o ne lano tano to ile tu se male I meno le ile panga na vini mai o le pas ne mele o le no fo le la rol o pas se al pas al pas ira le sa mai ile va nga mai pia ile va le ia fa tu voi o le ver nau le mo vol pasa se ia me le tau na fai turanga e tau na fai e me tira pa I se tama pastina matu ia ile afianga ta vitol vaenga le ia wa le maule no fo ai o su pasi ia yo no afia pe apa u ia pito mama ai o me o no le pasi ma vaenga un fa pena e fa mata fa ngofi onga tu la mai fa la ia ona toe toe fuilele nga koe sa or kala fuilele koe sala mo ko wai ya tau to na ane nei vai nga ia fa to le lo ma fu ole pole fu le space se la ku mai o ko nga me fuilele le wa fe piki o vai ko ai pasi fu le space ai pasi fu le ska pasi au ka fa vai ko ka ko lungo ia vai ko pe le o ke pole e pike nal pase se na lu ma tu no foi vai tele ai pase ku pike kamale sa ol ma ke ki dai piangi vai la ma ke de o se le ni na mo vai on sai fai mali ia ona o le saunga le mula o tele o si o tātou tulu o luas ful minute te ele tu la lima la se atu tātou potu au tu
mo se so onga al tatou por kalame o le fa malo sitino le ola. Exercise is life. Famarstino oleola. O legs le alela o upper body low body le low upper body le upper. Okay, you can see it. All different sit up, leg press. 10 reps and then move around. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Remember, this is the upper body. The last time we just finished the leg, but this is upper body. Move around. Here, legs extend. You can see this to build a muscle. The legs. That's good. Yeah, you can do that for the whatever part of your body you must do it. 10, fear. 6, 5 out. 8, Okay, yeah. 9, 10. Okay. Mother, move up here. You can see this is very important. This is for your legs. That's it, yeah. That's it. You can see 10. That's for your lats. This is for your legs ascending. That's for your shoulder. This is all upper body. Upper body, a leg, the power, and this is your upper body. 10. Okay. Yeah, move around. This is for the stomach. Okay. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Good. Go. Move around. You can see all the legs, the stomach. You can do the back. You can see the shoulder up there, the chest. So this is all upper body we are working on. The stomach. You must have a good muscle in your stomach because this will control your breathing. Exercise is life. Famarstino oleola. Ya ole fa popongal na tatou por kalame ole fa malostino le ola. Ya ngal lue va lu al tatou o nanga le faksa TV. Fa le koleni le fionga ya tole afoa le Hims Fitness Center i vai vasetai. Ya langolango ina e vaenga ole soifo malolo ina. Ole HIV/AIDS, ole kanesa. Ya male TP po le vaenga e vaia le fata vai. Vaenga ia o le mtanga luenga o le soifua maloloina o lo langolango mai le tatou por kalame o le wha malostino le ola. Taulongo lava le tatou por kalame o le wha malostino ia o le vaenga o lo soifua ma le ola. Ia, ma le o le wha te whamnatu le. Le a tole fua, ia, e whamnatu pe a te tatou mani lava le. Mana watu nga luenga le Afiafi whaisina wha malostino. Ia, wa le longo le vaenga la ia le, no fo ia inga la ia la tu wha malostino. Ia pe o tātou le whainga luenga mo se lava pe anu whanofo i tuno lo fisa. Pe o pena, ia, e tau lava na ia sina wha malostino ia pe o le. Vanga i pito i lunga o lo tino le. Sa awina atu le wha malostino le sunga ia tole fua. Ia wa me tole fua wa tau na malosi ia. Le lunga le pito i lunga wa i le pui pui le mea na i lo vola. Lo fatu. Ia e o le so onga na tātou por kalame. Ia o le ele kaule kulia ho i whai wha malostino o le mwhai a kungei. Ia ia vaenga i mwhai o na
ta foi le fai au ta follow fale pe te savali pe fai ni au sau la ai skip wa nga fa pena ia va nga fai ngofia o le winga o le au tu o tatou por kalame ia o le famna tuatu ia fai sina au fa malostino le aso po le ali tuai nga fa malostino a le fa malostino ia o le vaenga o le tatou soifua ma le ola ia e o fa tasina ma le tau sami tau sami ia o le tau sami paleni o lo tino paleni o lo tino mosi ia ma lo soifua umi ia o fa mana tuana e tuatu lava ia o tafa ia pe bueno fa mana tuatu o le famalsino se o le vaenga o lo ola ele faina e tu seina e tau lava ona pa leni mo mena ia ona mo le tatou le tino malolo ina le por soifua malolo ina le fo fa mai kala le sko inga nga makana ngota vita fa mai o le fa mai a fua e kala ke ngisi ele kangole ele le tua fause computer posta vale tu na fai le tua fato anga o le winga fato anga o le alo ka nga lue o le winga nga lue o le fa malostino e tau na nga lue ia ma foi le ai male afo mo au sa le na winga e tau sami e fa malostino e afu e tau sami e pe le kamil sango so fu male ola ia male ne ia olanga le tatou tele mo lo se me filemu o ne va ia ele nga yo ifo ele mo so waf ele va pete no fai tono to fale te ia wa o singa no ia o me o mana na fa sino mai ele fo fanga ia e tau lava ona ia fu pe ona tu ina mai le fa tuanga ia o le fa tuanga ia mai wa amalo lo tanga no winga le fa tuanga na mai nga lui ia va pena foi la le ola le te soifua ia mo ola mi tau lava on tatou ngā lue manatu la fai tatou malolonga fai sin tatou fa'afiafia nga toi foi mai ia ona fa'auau le o le tatou polokalame
maola Nende woa isolia ufula fulana Ai amu ia oe mama Yesu ele matai ole maina Otoe sina maloa moita Fiaba aya mama masia na fanau Ele ola e fababau Fa mole mole Loali Ua owi loa ne ele fai no fie Oh my little tea What you want to say early It's silly I earn a joy for in the morning Mo mali at to puao china Le ai so fia It's all if A tiny bear telling all on the toy bala Say daddy to a sound A tiny bear telling all on the toy bala Say daddy to a sound Tiny bear telling all on the tour bala Say daddy to sound Tati fangau mafafau ngamalu si peo se matangi o langona ya oi hani peo se miti peo se mai Bay 25 on the beat Walita si ela si sasal peo ni ala si lo alo fa maoni suoti ayo sutao Santa Mate, Bimonilo Alofa. Aoba Ayoma, Tamalie Loana, Tasi Oilolo, To Oila Matebo, To Yeova Tafimala, Ilata Mafuta, Yaiso Ile Filo.
fola. Au le ko lo ka ko ka au sir fai lele ma ko ka ki ko ia mai makalo. A ke le lupe ko le siga. Wa na fa so soi. I Afiafi le mana va yung alwenga
ia male tau manuia I whanua ma inga o lo whatari mai ia ua tapuni foi fe au mga luenga le ne yaso ia wha maro atu I nei au whai pese na u whai sao ia u whi kau I le al pese ngā man ngi vai kau le wha ua uinga o le wha manatu ina o le ono sutau sanga o le tunu ia wha maro lava wha pe foi le wa I le whale sa ia I ne yaso I sila I tāpenanga foi I la tau o lo ia I il tātou vaenga le wha ngai mo wha fianga ia maro lava whai singko malai kiki ia koe sawa I foi la ia wae ia te wha o ni wha fianga I kua whalol malo Yo Ngoi te wha o me ia wha fianga foi o le wha mana tui lava o le o nisi futau sanga tua whalol o le malo le I matangi ala lua kako paka fou kako paka fou le ia o le whai atu lava tala e le I o whai isi o maa o e tua le paka tua le paka ngā ia te e vai atu ai luma te longa e lai mana ia te ala mana e fui o lo tam whalongo ina o le sala mai o apa kiu mai tua I le e no whanga lea o lo whai e fia o le whabra tuina o le onu sutau sanga o Samoa o i o le langa e o I luma Yo o i langa la o lenga o I ku Oi le ia le o iai o iai ana ia mana ia foi le whaingo kua ma le whaingo kama I stage ma le mele pe wha skepu foi le e ngofo mai o me le wha sau I nei wha fianga o tua I le o luma ia e mwhai foi anga e wha pe o luma ia o luma wale wha sangal sam o mena tauna tauna wha o luma na wha sangal sam ia au nei vaenga na ia mo le wha o wino au te manatu ia wha au nei o le a wha ngā solo le tau vanga foi le o wha fianga wha Samoa ia wha ngā solo lua na nei wha fianga wha Samoa e tāpena foi e le komiti ia se manatu foi wa kaul wha malo komiti ia ai mai se ia le ngā lulue tanga lue ngā le malo ia ma wha ululunga ma ila tau o loo fai masui komiti ia mai matanga lue ngā le malo e pe o le tangata foi tangata ta fa mai mo mai fafu ia o le matanga lue ngā le palmia ia o le fuimu ia o le tatou matanga lue ngā o fisota inga ma fa teknolosi ngi ke wa misi sesi ata lang nisi na o matanga lue ngā le ia sui tono komiti ia fa malo lava mo ngā lue ngā ma le te pena ina o le fa moi ia o fa manatu ai fo ima fa ilonga ia le ono sulu tau sanga fa au ia wa pe o le vai aso al nei sa ta o le vai aso te wila ia le fa au wai ia fa fianga o le fa manatu ina lo sulu tau sanga fa pe o na fa nga solo te wino le tatou nu ia malo lava la nei aso ona na filena il pa anga na wala mai ia pe o kau fa sa ka ko la o ke le te pena ngole ai e tau tu na iPhone na vaenga na fa no pele wala ia mo ila to o lo o ia ta vale ma vaenga mo fa pena ia le fo ila ko fe au le fe malanga ia ia woni fa la le veina te pena ino ta to ai e nei nu ia te pena ai ia ma vaenga fa pe ia mo le fa matango fie ino ta to ai ia terang fo tele nei ta to malo yo le wa wo mai ia mo le sila mal mai moina mal mo mau I le mau fa fianga mal ta penanga to al komiti le wa ia ia pe von fa to lena le ta proclamen lai mo tele sla fa ia li fa tamala li chava il ta pe nei no le o le fa mo le ana le la ia le na mata le sa ni ngalo tu o sa va di fa alo ia fa ta se foi mo fia no mala fanga pe o iva era sa fatirina le e fia pe o tutto e vai le ni savali pe o savali fa alo o foi si leva te le to e vai ma se ni fai munu fai munu wa ma te tuan sa vali tu I maka kwa I ka kwa I le kan palau ma luma le fale o Sheraton le wa ia so la ko ia solo waki kau ko la ko ka milo mai se vai falo se vai ta milo mai ia le no por mena le
tu poi me fa ku le pa ku le va sa ka ya o de ngo se ki le ngo se ki e kusal ko nga me foi lele ma ko ile ke le nguki ko ma on al fia anche va yo la ngona na se fia ku singa fu au fa longa singa fu ia le la na ma wele pe se le nga ma ku ngai ia le au vai nga ia na fa fia ma ke lo po lu ai fa fia ia le mo tu lai tu ta ia te la ngona ia onisi wa le to ia maftanga ia mana tu foi nisi le la ai ki kemile ia po ngo di marca mi ngai pe se me fa pena ono lima ono fitu sa vale fitu fu o vai tu le lai tu ta sa fa ti no ma si vale ta to pese ia mani au te mana tu wa tu la to vol tempo dato ta poi ngale Afiafi ia ai o le tato ta poi ngale Afiafi o tato fai lotu ia o le sungale o vano fainga po le o i mai malo sunga me tsela Samoa ia mari e kalesia le fakasa mai fonga po sa vai ia la o ina tu tato fai ngalo tu ia pa pa mai ia tato siva fa le ngang ia fa pe fo mani vinga o le tua ia a matai tato fai ngalo tu ne Afiafi ia a to e tari mai ia ona fa va una lo tato po kalamole Suluaulama Someday, so atuli yoluma, alanga iya te oe, le tupu o te ulu fale atu, aloma malu ova aya, no lo nganga, ile lo faya oe, o utula Malelo le manumalo El sili lava oia tua umalava Mato te alanga mabi ia oe Le fane tanga ia te oe O le leo le manumalo Mato te alanga ta ingo ma tolo to ia fa pale oigi ngale taulanga mu ia vi ia oe as I come I bow my knee behold my King Savior friend rise
Tātou Tapuaiga le atua. Whā te outou ea ua usau e watu le file mui le laulang. O te whai atu ia te outou. E le ai a o le whewai vai ai. O le te talo mo le nganga pa ia. Tātou wifo ma te talo i le atua. Sirisiri e se lo mātou ta mai whāwawau. O laua fio le alofa fua ma le alofa muti vale umalawa laua fio. O mapu mai lo watu nu o Samoa mai fi au mangaluenga o le nei Afiafi. Mātou te watu le vi inga o le whamanu ma le whaanetanga i laua fio. E le ngata o loa lofa ia te i mātou i aso uma lo mātou ola. O le lava ua whaalia i le nei aso ina ua i umanuia fi au mangaluenga. Tu mauri vi inga e lau fio. Ai ua mātou te talo le li ie. E le mawhai lava o na mātou whai o le nei Tapuaiga. Pe au noa ma le whaatasi mai o lau fio. Au wā ua mātou talitonu. E le whea ngai o mātou tangata anga sala ma le leanga ma lou ma malu sisiri esi. E ala lea ua mātou mua i wala au atu ai le li ie. A fio mai e ala i loa nganga pa ia. Ina ia tautolua ina o mātou tangata whātau wā. Ina ia o mātou whaia ai le nei Tapuaiga. I le moni ma le whaamaoni e te tau ai. Mai ai o atu ai mea uma i le whaasilisili ina o lau lava vi inga. Mātou te talo e ala atu i le suafa malo i Jesu Keriso lo mātou o li ma lo mātou whao. Amen. Ole whaitauina o le tusipaia. Tusi fifilia mo tātou mo le nei Afiafi. Tusai ma le whaasinonga le tusi whaitau aso. Mo mai lea i le whengai ngā fau. Venga dia aluka o lona mata upo e sifulu ma le lua. Whai upo e whaasifulu ma le tasi se ia whaangata mai le whai upo e lima sifulu ma le iwa. Ai o le au whaitauina na o le whai upo e whaasifulu ma le iwa. Se ia whaangata mai le whai upo e lima sifulu ma le tolu. E venga dia aluka a lona mata upo e sifulu ma le lua. Whai upo e whaasifulu ma le tasi se ia whaangata mai le whai upo e lima sifulu ma le iwa. Ai o le au whaitauina na o le whai upo e whaasifulu ma le iwa. Se ia whaangata i le whai upo e lima sifulu ma le tolu. Whaafonga maia o awhionga pa ia lo tātou atua. Ua usau e lafo le afi i le lalulangu. Se a se bea o te toi manao iai pe ana mū nei lava. O lo papatisonga o le a papatiso ina ai au. Ua ou matuati ngā lava se ia whai wina. Whā te o tau ea ua usau e watu le file mū i le lalulangu. O te whai atu ia te o tau e le ai a o le whewai vai ai. A wā e a mata i nei o na pō e ai le whale e tasi tangata e toa lima e whewai vai ai i lato. O le toa tolu e wha masisei ma le toa lua. O le toa lua foi e wha masisei ma le toa tolu. E whewai vai ai le tamā ma le atali. O le atali foi ma le tamā. O le tina ma le tamateine. O le tamateine foi ma le tina. O le tina o le tane ma le ava o lantama. O le ava foi ma le tina o lantane. Ia whaamanuia mai le atua i le tātou whaitau ma whaalongolongo i niso ana whionga pa ia. Ia tu mau atu pēa ia te ia, luna lava vi inga nei se ia o i le whaavau lava. Amen. Ua maua le matua o le launga i le tusi sa whaitau ina mai le whenga inga fau. Vangadia luka o lona mta upa sifulu ma le lua. Ai ua ufilifilia le whai upa e lima sifulu ma le tase e whai mamatua. Wa fonga o le au whaitau ina. Whā te au tau ea ua usau e watu le file mū i le lalulang. O te whai atu i a te au tau. E le ai a o le whewai vai ai. O le manatu au tu o le nei aso. E tusa ai ma le whasinonga le tusi whaitau aso.
e whapea. E leo le file mu au whewae vai inga. Not peace, but division. Ai ole manatu au tua ole nei vai aso. E whapea, whatua tua mai te te. Faith and opposition. A whaafso tai manatu nei e lua. O na tu lai mai leo se au tu e whapea. O e whatua tua mai te te. O se mafutanga e le file mu. Ai tumu I whewae vai inga. E mai upo le apostolo Paulo. E ale tino e whasiuti. Ai ale nganga e whaola. Po a lava ngaluenga lilo le nganga pa ia whaola I le tangata. E le malo loa I le fili na te tau mawhai e whaatu I lalo. Au wao le mea iai le nganga. E iai fo I le fili. Maul mafuanga le ala iu na whewae vai ai. O le taua po whewae vai inga e tupu pēa I taimi uma. O le taua I le vā o le tino ma le nganga. O le tino. O le atawa aia o le fili mana whaaso songa. Ai o le ale nganga. O le siu fofonga o le atua I le loto o le tangata. Nala le file mua I le soifuanga o so se kewi siano lava. E whea ngai pēa ma mawhatianga o le ola nei. Me tai fai mai le upu. E loa le auro I le afi. E loa le moni o le whātua tua. Ina ua manu ma lo mai whewae vai inga. Au tuatu o ia whewae vai inga. O lota oto mai ai le ami o tonu o le atua. E mele upu e malusi le mea moni ai le moni se mea malusi. I le tusi sa whai tau ina. O loa whamatala ai e luka le la unga Yesu I le boto tangata. A o whaalongolongo iai la nauso. O loa whamanino ai Yesu le atawa ai o lo na fio mai. E le fi le mu. Ai o le awhea ngai ma whewae vai inga ma mawhatianga. Ai mai se lava ina ia nofo malama lama iai le au so. Au wao I la tau ia o le a whaawa wina le tala le lei. Peo upo Yesu. O te au wina atu au tau e peo ma moe I le vao luko fe ai. E whai lua o alope. E whai mea e mo moe ai manu whelelei. A o le ata li o le tangata. E le aise mea e moe ai oia. O le ata wa aia le na o le fio mai o Yesu. E le file mu. Ai tumu I fe vai vai ai. Fe mai upo Yesu o whai nei matato matua. Fa te au tau ea au sau e watu le file mu I le lalang. O te whai atu ia te au tau. E le ai a ole fe vai vai ai. O lo manino le lei upo Yesu. O lona fio mai. O le a fe vai vai ai tangata. O no I la tau o e te e le tala le lei. E mese lava ia uteia. O le nu o le atua. Ae sa sili le ola te te. E le tali tonu. O Yesu o le alo le atua. O na e manatu e whea ngai pēa ma pōpuanga. Au asa manatu I foi latou. I se mesia e a whio mai ma le malosi uwinga ese. E tai o le lava ua whamanino Yesu e ala. Ina ua I tā ua le papatisonga. O le ata wa ia na ia la ngona ina ai le matui tui o ona ti ngā. A o le winga leo le papatisonga. O le sau ina I le vai le suafo le tautasi pa ia. Ta mā le alo ma le nganga pa ia. O le whailonga o le au wai to tonu o le lio o le whanau o le atua. Ma o le whailonga whailea wa au wai to tonu o whewai vai inga. O whainga tā ma pōpua ngā o le neiola. Whapena I le wafiso tai tonu o ainga. E meise lava I ona pō le fio mai o Yesu. Ona po le avea ai o le au kerisiano ma fili o tangata Roma. I le manatu ua whaamua mua le tala le lei na I lo le whaia wha le ainga. Ua sili le alofa I a Yesu na I lo le atalii o le afa fine o le uso o le tamā ma le tina o whaia e pele I loto ma nganga o so si tangata. Ngata lea o le tala le lei.
Ina ua le ai lava se isi mea e sili atu na ilo le faa mua mua o Yesu. Whapena le pala uina o ele atua apera amo e avelo na tali e osi ai le taulanga. E ui ai na whainga taia apera amo ono lo na tali e pele ilo na loto. E tai na le sili ifo ya apera amo lo na tali na ilo le faa mua mua o le atua. Ma ole ala tonu lea na te tee ai utaia ma roma i le tala lelei. Ma tupu ai fe vai inga i tonu a inga. Ona ua manatu ifo o ai Yesu o sili ifo ai i whai a whare ai. Peitai, o lea ta ua Yesu i lana launga. O i la tou i o tangata whaafia ami o tonu. Wa la tou i loa o na maita wina ami onga le langi, male lalo langi. Pei tai la tau te leo mai tau winga, o le nei tau sanga. O tangata la tau te tala i mea le langi. Pei tai o la tau loto, ua mamao ese lea ma le whaio le fina ngalo le atua. Fe mai le fesile e Yesu, se a fo ile mea tau te le fili ai e o tau i mea tonu. O le fesile o lao whai loa mai ai le tuu ava no Yesu i le tangata ngasala. Ina ia salamo ma faia le fina ngalo le atua. Nona winga. Ia toe whaale lei ma le ua modia. O le ata wa aia lava le na o le toe whaale lei le mafutanga ma le atua. Ea whai lava ua le aise salamo. Ona tau nua i lea o upo e Yesu. Ua usau e lafo le afi le lalangi. O le afi e wha umatia ai la tau o e te tee le ami o tonu o le atua. Fe me le upu e maalosi le mea moni ai le moni se ma maalosi. O fea e o iai le fili malana te tee le ngaluenga le nganga. E manu malo a le mea moni. Anga fe mei upu o Yesu. O te le tu ua o tau o matu oti. O te iate o tau yaso uma. E o i le ngata anga o le lalulanga. O lea lava ua manino. E ui lava ina fea ngai ma fe vai inga. O whainga tā ma pua ngā o le ola nei. Au lea ua feta lai Yesu. Nā te le tu ua i la tau o mātua oti. O le whailonga o le manuia e whawa vau e maua i le tangata whātua tua. Samoa le atu nupele. O le fe au lea o le tala le lei ua o mai ai tātou i le nei Afiafi. Aua nei tātou manatu ifo. O le avea ai o tātou matangata ua uma o na whaatala leina. O na tātou manatu ifo lea ua alo ese fe vai inga. O whainga tā ma whaafita uli a te tātou. Le ai. O le tele ai lea o na o mai o mawhatianga. Ai a aua nei fiungo fia ai lo tātou ola tautua i le atua. Aua ni a vea fe vai inga ma whainga tā o le ola nei. Tātou te musu ai e whailoa le mea moni. Aua o le whai o le mea moni. O le whaia lava lea o le fina ngalo o le atua. Tō se tasi lava e tau tala i le mea moni. O le tangata ino sia o ia. E whea ngai ma fe vai inga. Pei tai o tua atu o lea ino sia. O lo ta oto mai ai le manuia e whaavavau. A whai o lea ua whetalai Yesu, nā te le tu ua i tātou o mātua oti. Ai se a tātou te toe whewhewe ai. Ia tātou manatua. E le ai lava se isi mea nei laulangi e sili atu na ilo le whai o le finangalo le atua. O Yesu Keriso, o le whaataita inga sili lava lea. E le iui se ala file mu, a e na ui i ala o whewai inga. Au ai le alo ese o ia mai ona popuanga. Ai na whaalango lava i lona whaamoe i le atua. Pei tai o lona toe tū manu malo mai le oti. Ua tātou maua ai le manuia e whaava. Pe a tātou salamo ma le whaatua tua whaamaoni a te. Ia tū maua tupe ia te ia lona lava viinga. Nei se ia o i le whaavau lava. Amen. La tātou pese i le atua i le pese o saunia.
o tātou tausanga. O le tatalo, o le whaafitai, o le whaato e senga, ma tuina atu o tātou manao I luma o le atua. Tātou wifo ma tatalo I le atua. Sidi e se lo mātou ta mā e whaavavau. O laua fio le tolu tasi pa ia, o le ta mā le alo ma le anganga pa ia. O laua fio le sili o na lata mai pea ia te mātou. E mai se lava I te me o mai ai whaafita uli, ma whainga tā o le nei o lang. Ua iai lau atu nu o Samoa le nei tu lao le Afiafi. Mātou o mai e si atu le vi inga o le whaamanu ma le whanetanga I lau fio. Ono lau alofa ua tele na wālea mo I mātou. E ui lava mātou te whaangalo pea lau fio I le tele o taimi. Ae whaafitai ta maa e te leo tūla fo ina I lo mātou ola vai. Ea lea ua whaalia I le so ina ua e taitai manuia mai ai fi au mga luenga. Sa whea ngai malo atunu. Mātou au lia mai ai le nei vaianga o le aso. Malo pule ua wha malo whaafitai. Whaafitai ua sa whea ngai mātou mga luenga tiute mawhaiva. Le ngato ngā luenga sa whea ngai la tau I tonu o whale whai ngā luenga. Tonu o ofisa. Aia tu tonu whale a onga sa whea ngai ma le whanau a onga ia o onga. I leo atu ma le toe fo I mai. Aia le tautua ina o tonu o mātou a inga. Nuu ma le kālesia. I ngā lua ina o uta le vao aia le sami. Whemelanga inga I lunga o wala tele vave. Lunga o le sami ma lunga o le ea. I e whaamata e whaingo fie la mātou whaalongo. Ai mātou tele I loa lava whaalave o no tupu whaafosei. E lamati ai lo mātou wola vai. Malo pule ua whaamalo whaafitai. Ua mātou talo whaafitai mo au mea lofa ua e fua ina e tausi ai lo mātou wola. Mai se o le tautua ina ai o mātou a inga nuu ma le kālesia. Whaafitai le mālosi. Whaatino ina ai o mātou fi au mga luenga. Poto ma le atamai. E leo se poto mātou te mita vale ai. A o le poto ina I o mātou I loa maava ma tau o tuai leo fio. Whaafitai le oa ma le tamau a inga o lo e whaasosoa mai pea I lo mātou ola. Tā leni I maanga wā. Ma le ano nua I o au mea lofa. Whaafitai le wa fionga pa ia. O le sulu I o mātou vai o le malama I o mātou wala. Nā te whai loa ia te I mātou. Le ala e au no mātou sava wadi ai. E mai se ai ina I o mātou I loa winga moni. Winga lo loto o ua fionga pa ia. Whaafitai lo nganga pa ia. O le nganga o le upu moni ma le ola. O le nganga na te tuu musu ina I mātou ina I o mātou tu mau e whaia lo fina ngalo. E mai se lava I teimi I mātou te langona ina ai lo mātou wha vai. I teimi a whaatia ai la mātou whainga malanga I peau vale o le nei o langa. E whaafitai le ngaruenga lilo a loa nganga. Tui mai pēa I mātou ina I o mātou whaamalolosi ina ia whaia pēa lo fina ngalo mātou te manu ia. Sili o le mātou whaafitai ona o le whaoletanga na saunia e lo walpelo Iesu ke viso. A wā se manu ia mo le lalolangi I ato. Tu maua tu pēa I lau fio le vi inga nei se ia o I le whaavavau lava. Ai wa mātou talo le le nei aso. Tele manono ai o mātou se maang sala I o luma. O mātou tali tonu foi o le sao foi le nei aso. Pea fuai manat na tunga. E meise ai o mawhauwhaunga lilo I te tonu o mātou loto. O upu mātou te soona tau tala ai le aso ma le aso. Ai le ngata I lea o tiute pea ona e te tofi ai mātou te ngalurue ai. O mātou le wha maoni. Ala lea o mātou whato ese ai le li e wha ma ngalo I se o mātou atu nuu o Samoa. Wha ma ngalo o wau tele o na e alofa mai a te mātou. Pei tae o le tusa lava lea. Ala mātou tali atu I lau fio. Ai a vea le toto lo al pelo Iesu ke viso. E na maliu wha lava au lungo le sātaru.
ina ia ma whaamangalo ina ia mātou ang sana. Mātou talo le li e whaamanuia i seo mātou atu nuu o Samoa. Whaamanuia i ona taitai. Taitai whare mālo. Taitai whare kāresia. Ina ia taitai ma le ami o tonu ma le file mu e manuia ai seo mātou atu nuu. Whaamanuia i le whainga mālo. Whenga iai mga luenga. Mai se o ati na ese o wase manuia lau tele mo utangata. Wa manuia kare sia o ao, fata whaita ulanga e fia, tono se o mātou atu no. O au na. Whenga iai ma le tau asuina o le ipu vai ma le ola. Au wā ni nganga se tele ai aina lau fio ma lau malo. Mātou talo i eile file mua lau fio. Mātou te talo foi wha manuia. O lisi whawhai au e fia i te tono se o mātou atu no. Ina iai le file mua o lau fio. Au wā le whenga iai ma le ola o tauina. Au wā lau fio ma lau ngā luenga o lo whātatari mai. Ta mā matina mātutua, pula la ngoto le soifua. O ila tau o lo pō pēr le whala maula le munila wāse manuia mo Samoa. Mātou talo fo ai le mālosi le tino le māwhauwhau. Ai a sili le nganga. Whamanuia fo i a te ila tau whaata o tō lia i tonu o maota ngase. Le ngata i lea o tonu o maota malawa. Ia o ngā tonga whitinga, li mata mai tai fo mai. E ala tu ai lau whaamalo longa. E le ngata i lea o i tonu to ese wharipui. Ina ia o ngā mea watu tupu. Ina ia toi fuata ina ai o lātou o langa. Salamo ma foi la o fio. Mātou te talo foi le ali e. Tama whanau o se mātou atu nuu o te ape i atu nuu e mau. Ona o sailinga manuia wale tautua ina o a inga nuu ma le kāresia. E meise se o mātou atu nuu o Samoa. Ia le file mu o la o fio i a te ilatou. O ilatou o whanua noa ona le malanga le maliu ma le oti. Wha whana la o fio. Fai lele ma pepe fau, fa pea tina o lo tau aveina o mea lofa tangata. Ia anga le leila o fio ma tausi a te ilato. Le angai mai foi o le pongi sa. Ia maua e seo mātou atu nuu se whainga malo longa manu ia i le nei po. Malama le aso fau a tai au tu mau pea lo wanga le leia te i mātou. Fuafuanga ma pol kalame o le nei mai aso. Mātou lava o na o le fuafua. Ai mātou te wha moe i lau fio, ina ia teitai i lau fio. E manu ia ai fuafuanga ma polkalame, rafia ngai ma seo mātou atunu. Ro mātou te talo ia le li e, whaatasi ma talo leo leo i le loto te ngata lava ia. Aua ni whaio mātou loto, au lau lava fina ngano. Mātou talo atu lea ala atu i lo suafa malu Yesu, ke wiso lo mātou ali i ma lo mātou whao. A o le manuia ma le file mua o laua fio le atua le tamā. Le lofa sisi ese o Yesu ke wiso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Ile ma le mafutanga lilo ma lo nganga pa ia. Tu mau mailea o mātou lunga umanei, ma lunga o Samoa ma le lalulangi atoa. Nei se ia o i le whaabavau lava. Amen.
Ia manatu a lau sa fai vol talelei fi taitunga iai le sunga i le ao no fo ainga i umai malua mo le tatou Tapuaiga i le ne Afiafi le ngata ilea ia le ka le se fonga poa ia mo le tapenanga u tatou whaafonga foi ma whaalonga maua se tatou atunu i le whaau le talelei ia ua tō laulauina mo i tatou ia mātou talo whaafo i le maua tele i lau sunga i le ao sunga le whaiwhiau ia wafo i le tapenanga matango fie le ngata i talonga talo si aisi o tatou atunu nei vai tau ia ai whapea foi ia le whaau tau o le talelei ia ua tō matau aisi o tatou atunu le nei vai anga le Afiafi ma ua pea le ma losi whaafo wina so i fua malolo ina le tino le ngata ilea me alofa le atua ile ma fau ma le nganga ia ua lava le ngaluenga le atua ua walau inai ia ia mo le nga fafta ile Tapuaiga le sunga toina ia mo fato ma le i kalesia i fonga po ia so ma le tapenanga le sunga le tatou tofi ele ne Afiafi ia o te manaturo ia la tatou fasalalauga ala o tele ia la tuina tuia ia mai ia ntoi fa o minero tato por kalame Fasilanga mai la on tspa ia malua alwa so ne woto am taina ai vasenga mon kwata tolu lua o lua o fa nga solo ai foi tato le stala mo vasenga taitasi e au fia isu yo lo fa o pem sui fo e fia wai ile nei kwata tolu e talia tangata umma o lom faion le stala mai lunga o penga te failangi le stala online o le nei le stala online e a fia mai su ya onga mo pia masavai fa mole e a nga ile link le nei Malua Theological College .malua.edu.ws e fatino ai lau le stala online ai ole a fatino ina foi le stala yaso no foanga mataimi ole ata o lalo e faia ele am taina vasenga o fatulanga ina o le aso i le 5 tors fulu i le Afiafi mo apia ma le 1 tors fulu i le Afiafi mo sala fai apia aso lua aso ono le masina o se tema lua o lua a nga ile aso faraile aso ivo se tema lua o lua i le fale tupulanga e whakasai mulnuu i le 5 i le Afiafi mo sala longa i savai aso faraile aso valu o se tema lua o lua no foanga a ongam tata ese e whakasa i le ono i le Afiafi mo nisi whamtalanga whamanmole whafsotai mai makesi ne mia i le imeli po se numero telefoni o ta ua ilalo imeli mnemia@malua.edu.ws numero falua tolu o tolu mo taimi whaingaluenga ma le numero fitu limatasi o fa o ono. Sainia pule o le aonga tuspa ia malua. Fasilanga mai la on tuspa ia malua. Alwa so ne woto am taina ai vasenga mon kwata tolu lua o lua. O fa nga solo ai foi tato le stala mo vasenga taitasi. E au fia isu yo lo fa o pem sui fo e fia wai ile nei kwata tolu e talia tangata umma. O lom faion le stala mai lunga o penga te failangi le stala online. O le nei le stala online e au fia mai isu ya onga mo pia masavai. Fa mole e a nga ile link le nei Malua Theological College .malua.edu.ws e fatino ai lau le stala online ai ole a fatino ina foi le stala yaso no foanga mataimi ole ata ua lalo e faia ele am taina vasenga ua fatulanga ina
o le aso i le 5 tolu i le afiafi mo apia, ma le 1 tolu i le afiafi mo salafai. Apia, aso lua, aso ono, le masina o se tema lua o lua a nga i le aso faraile, aso ivo o se tema lua o lua, i le fale tupulanga e whakasai mulinuu i le 5 i le afiafi. Mo salalonga i savai, aso faraile, aso valu, o se tema lua o lua, no fuanga a ongam tata ese e whakasa i le 1 i le afiafi. Mo nisi whamtalanga whamanmole, whafsotai mai makesi ne mia i le imeli po se numero telefoni o ta ua ilalo. Imeli mnemia@malua.edu.ws. Numero whalua tolu o tolu mo taimi whaingaluenga ma le numero 7 o wha o ono. Sainia pule o le aonga tuspa ia malua. Ia toi foi mai tātou po kalame na ua whafonga tātou atunu ia inai whasisilanga ma whasalang whalau tele ia ua mahua le tātou po kalame le ne fiafi ia ia le stamali ile na sa ile na nafi ele mtanga luenga o leo pe ona mai ia le whamtalanga il ponpo ia le lofa maleanga leo le tua ia ua toe fatasi ia le tamali ia masiona ainga tala fia ia no formali ai foi ia le no pole ia nai ainga wo mai masan ile sunga ia fau pe ona sa ilia el ponpo ia fa pe fo ma o mertato por kalame ia fa ma fanatu tato por kalame fa fta ile li ia o toe saunga le mu feilo ai male tina ole ainga mal fanau fa malo fa ma fanat foi ia po an fa fita uli o fengai nei vai tau to manga ile li ia e mawaile fa moe ia male saunga le mu mal to file mu ile savalinga ile lumana paro ia le tu na tala fifia wa mai e tu sai foi male fa ninga le sa mo yan po inu le penga te fai lang ia e stamali dia area wa mo tala fifia ia wa tu foi mai male fifia ile ainga lo ia wa mo tino la sa fa poleina ia tina foi ia mo fa na ia e fa ftai o le mo tu e fa foi ia fa malo atu ile fast food le i le pea sunga ya reimale tina me nime o reinims o lewa yele yemala fainga luenga lewa yele tula la foi vaitele ina ile mena i pinati i ngai yo po ko ngai mena yele coin save voi ya na do yele si la foi o le fast food le ya me ai tongo fiera vai nga fatia bo ne vai tau ai mi mo se vai tipo ya ona e sui foi le e vai sau sambi fa malo tu la fingal benga e va pe huele so i pule ya male tu pule ya male fingal benga le fast food le ya oni si foi o fa mana tu ina o la tu was fa na wi le so ya po se fa mana tu la va fa mana tu la por clamio le Suluaulama ya tu la o fa mana tu ina lo was fa na wi le so ia manu tele a toanga o tausanga o fa bo por so fo mo la ia o vi mo fa tai de tua ia ono na lo foi i lo tato ola ia ono si foi o mo fa no no malanga me mo le oti ia va tu fa ma fananga ia fa ma fanfana no to le nga o le tua ono ma ftanga o mo sia ia ele fa i lo tua se tasi pure fa i to tasi le tua ole fa o wino le au nanga le EFKS TV le va nga le fiafi atale tu la fitu o le tato por kalame o le Samoa tau longo tala vai fanua nei mea o ma o le tato wa au nanga e tau longo e fo i lo si le fia le va nga le fiafi so mai ai male tala vai fanua o me o lo tupu i sini Australia o le whainga paanga le TV fitu Australia ia male EFKS TV tawala mai le Pacifica TV afari tu lai valu o le tatou por kalame masane o le vaili le atu pona e tale tu lai iva o le tatou por kalame o le Pacific Sports Show o le
Paul Kalame i le au nanga va'alua le EFKS TV ma le Pacifica TV mai Australia so mai ai ma le i unga o ta'alonga sa whengai ma le lakapiliki a Australia le na rau to sila i unga o ta'alonga sa whatanu ina le whainga le vaiason te nei ia le wanga tu mo le whatinonga o le quarter final si le whainga le vaiason nei tele ia tamawhana wala tunu le ta aloi tamsanga le on me fulna na na waila o nanga ia mai molo silfia wala wali ia le la fa ka ko au liki le i fa ingol ka usanga le World Cup ali pole langi ni ona so mai ile ole vaenga na molo sis lau mai moanga le nei po ia ona fa uma mai lo foi le sa ti fanga o tapena ina la wala ata lango mai ai le company le PSL ia fa mai atu ile o nanga ile ne Afiafi ia manatu le si uile tato por Kalame le nei Afiafi ia moli langa fa te tele lango le tato por Kalame pe no yen tanga luenga business ala manu me leipa per company le SOS ia malango le papa instant koko Samoa lango ina tato por Kalame ia manu terina ne Afiafi e lau fa so Samoa afa pete anga mai mol mawina ia le fa mo ne Afiafi fa wo ni ko fa fianga ole fa na tuina lo no sulto sanga ia vai le songa le mu tato mat no fo mat fi le mu to mali ia i fo ise sa we maka kai so mali maka so me awa awan mata le melna ia nei te wa e afa ina i malo le tuti e le mafai o nga sepu vai kama ia pe apongisa pe ia aol me ia ona ave lele oi ia ma ele feilo ai tu ai seu ai nga taiau ai tau tuana ia le Tapuaiga mal mol mawina o fa fia nga le afenga i nei Afiafi ai manu tele fa sau nga seu tatu tunu a mai foi le nga le tu malo longo le Afiafi ia wa fa se malo si fasili wa foi tatu fi au matiu te la so mai ai o le numero le tatu hit free al tato Samoa loto ia ai vai pe laki lau pepa e fa mai a tol tato por Kalame ne Afiafi a tato to filo te fa pe nei la so ata yao manu e tele la fa sa usanga Fatala for nevanga le Afiafi ia tanto se masani ne Samoa National Hit 3 se inumera tolu spulu le nei lona fa longa tupe lima se lau lima spulu talama fatasi mai foi mtamai tai malo le malo a wale se kino tato ma ia fanga solo se kino tato ma le nei foi vanga le aso mana tuana tato Samoa National pingo le Afiafi na nei le tulai vai lunga le TV lima fatasa pepa ne misia lo laki Ofani fangaloina o le asoluan tato osloto sa in mai so laki man tato pau la stofi ana tofo e tato potat no un fai un fata wina tu tato lala sa idi fo ye so laki ne emsia yele na mai sekina tato ma manu ya tele le mate Tato numero momo, numero valu. First winning number is number 8. Numero lona lua, numero tolu. Second winning numbers is number 3. Male numero lona tolu ole numero uno. And our third winning numbers is number 6. So fafonga maya tato numero laki, numero valu, numero tolu, male numero uno. Yon fai winan na tato se inne fai le aso tato to filo ai taiao le taimi masani no fuanga masani manu ya tele fai winan ngal wenga le nei aso to fa sai fu